To pini Paipai tarik 16 Karbi Anglong Rong Asar aboha mate ahempi along pen ethe thini Karbi Anglong arat aphan kapachini aphansi nelitum media korte atum aphan chohang. Lasi nelitum rat aphan pachini aphrang pini kevang mate dak nangchetongdun press media korte atum aphan aphrangsi Karbi Anglong Rong Asar amei ahin pen kardom pajirlo, kardom. Pini pi apotsi nelitum press meet mate social media along vang nangkok ma pu alamthe ke rat aphan pachini aphansi nelitum pini laso press meet kangni. Kedamtang la nini nithom penang an non tribal mate kengsang aso atum Karbi Anglong arat atum ta chinilo je social media along alangtum longle apatta a-right kachehang lapen longle apatta kenangji lapen laso longle apatta ke nelitum ke la contract basis lahai longle apatta kenangne lahai si alangtum pathang tau. Bonta nelitum abangke Karbi Anglong Rong Asar amei pen abangke Autonomous Council mate Land Revenue atum aphan lapen CEM, EM atum aphan choro lo. Athema laso apa, laso longle phelang alam lapen patta alam alangtum paklang thek apot nelitum chedonlo. Athema ladak ke Sixth Schedule area pinak, ladak ke tribal area pinak, lasi non Karbi atum kosonsi patta kelongji ma, non Karbi atum kosonsi patta kehang hai ma, labangke manghume me. Lapen ethe alam pudam me, ahok lo non Karbi atum ta a-right do tahai, ta right do pu seta 1951 laso aphrang pen dak la council longle ako pen kedo atum pu abang ave, labangke nelitum pu athai ave. Anta non kevangmi atum abangsi nelitum thekdam longlo, non kevangmi atum abangsi patta nangkedemand dun abang, labangke nelitum ahin pen abangke Karbi Anglong Rong Asar ahin pen abangke nelitum asap ta kroikre, lapen kroi masi kroidunde nelitum abangke. Lasi pini dak Karbi solangdo arat aphan nelitum Karbi Anglong Rong Asar amei ahin pen nelitum pachini nangkoklo. Athema lake mo arnisi ke lasonlo pulote ilitum anvan mate ilitum alongle phelang si nangkethipo, lake anuttin ta chinilo. Lasi non pen ke ilitum kaita ilitum inut ingrong asonsi kaita kopi pensi kosonsi keklemji ma pu abangke ilitum matharep nangpo. Lapen neli kepudamji abangke la non laso council atum laso Land Revenue Department kedengpon abangke alangtum nahok pressure pen sitame alangtum laso abangke che-en-edet abangsi keme pusi nelitum ahin pen alangtum aphan choningri ponlo. Chini abangke Karbi Anglong ser akorte, rup akorte, rong asar, rup asar, riso basa, klengdun klengsarpo do-an aphan Karbi Anglong Rong Asar amei pen nelitum pachini thuji abangke non ladak Assam ahavar along eviction mate hem kiphli lahai do, lasi hala hem kiphli atum aphan ladak Karbi Anglong along nangpaluledetji aphan, konat aso atum aphan Karbi Anglong along nangpaluledetji aphan abangphutin ta daito do, lasi abangphutin aklengdun klengsarpo, rong asar, rup asar atum ta methang methang a-duty si chini pen alangtum ta monit kimi theklonglo pulote Karbi Anglong Rong Asar amei Central Committee atum aphan parju pen komatsi dak kimi kevang ma, komatsi akeban kedo ma, lahai abang nelitum aphan pangthek pen nangpachini asonte me parji pusi nelitum pini social media ahin pen choningri ponlo. Media বন্ধুসকলক আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ আমাৰ হৈ, আজি আমাৰ মতাৰ মতে আপোনালোকে অহাৰ কাৰণে আমাৰ সংগঠনৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। যিহেতু আমাৰ উদ্দেশ্য আছিলে আজি প্ৰেছ মিট মতাটো এইটোৱেই যে বৰ্তমান যিটো পৰিস্থিতি, কাৰ্বি আংলং উত্তৰ কাছাৰ যিটো পৰিস্থিতি, সেই পৰিস্থিতি লৈ আমি প্ৰেছ মিডিয়া হৈ জনসাধাৰণক জনাব খুজিছোঁ আমাৰ সংগঠন হৈ যে six schedule area, Karbi আংলঙৰ উত্তৰ কাছাৰ আমাৰ সংবিধানে আমাক অধিকাৰ দিয়া হৈছে যে ST চৰকাৰে ছিক্স শ্বিডিউলৰ কাৰণে এইখিনি মাটিৰ অধিকাৰ বা ঠিক তেনেকে অন্য ক্ষেত্ৰতো অধিকাৰ দিয়া হৈছে। এতিয়া যিটো দেখিছোঁ আমাৰ এইকেইদিনৰ ভিতৰত যে অন্য জাতি, জনগোষ্ঠীৰ বাহিৰে অন্য জাতিসকলে তেওঁলোকে ডিমাণ্ড কৰিছে যে বোলে মাটি আমাক পট্টা দিব লাগিব। বোলে দিয়ক, কোনো কথা নাই। কিন্তু এটা কথা, এইটো আমি সকলোৱে মনত ৰখা উচিত যে 1951 চনৰ আগত যি ব্যক্তিসকল ইয়াত আহিছে, কাৰ্বি আংলং বা উত্তৰ কাছাৰত, ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত, তেওঁলোকক দিয়ক। কিন্তু তাৰ পিছত, 1951ৰ পিছত যি ব্যক্তি অনা কাৰ্বি বা অনা STs, তেওঁলোকক আমাৰ ফালৰ পৰা নিদিবলৈ আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। পট্টাৰ ক্ষেত্ৰতে হওক বা ব্যৱসায়ৰ ক্ষেত্ৰতে হওক, লাইচেঞ্চ ক্ষেত্ৰতে হওক, আমি সেইটোৱে ক'বলৈ খুজিছোঁ। গতিকে আমি সেইটোৱে ক'বলৈ খুজিছোঁ, আনক বেয়াৰ কথা কোৱা নাই, কিন্তু আমি সংবিধান সংৰক্ষণ হ'ব লাগিব। আমাক STsক সংবিধানে সংৰক্ষণ কৰিছে, গতিকে সংবিধানৰ মতে আমাৰ চৰকাৰো কৰক। যিহেতু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলে তেখেতসকলে যিটো পদক্ষেপ লৈছে, আমি আমাৰ সংগঠনৰ পৰা বহুত ধন্যবাদ। যিহেতু ইয়াত six schedule area, ষষ্ঠ অনুচ্ছেদৰ মতেহে তেখেতসকলে ৰূপায়ণ কৰিছে। আমি তেখেতসকললৈ সমৰ্থন জনাওঁ। সেইকাৰণে যে আমি আনক বেয়া চকুৰ নহয় বা অনা কাৰ্বিসকলক বা অনা STসকলক আমি বেয়া চকু নহয়। আমি হয় একেলগে থাকিম, কিন্তু আমাৰ অধিকাৰ, জনগোষ্ঠীৰ অধিকাৰ আমি যিটো প্ৰাপ্য আমাক দিব লাগিব। চৰকাৰক সেইটো বাৰে বাৰে অনুৰোধ কৰিছিলোঁ, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, ঠিক তেনেকৈ ষ্টেট আপোনাৰ অসম চৰকাৰে হওক, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে হওক, আমি সেইটোৱেই অনুৰোধ কৰোঁ। বেছি ক'বলগীয়া নাই। পুনৰ তেনেকৈ পৰিস্থিতি হ'লে আমি আমাৰ সংগঠনৰ মাজত আমি আলোচনা কৰি পেলাই পুনৰ আকৌ প্ৰেছ মিট বহিম বুলি ভাবিছোঁ। ধন্যবাদ।